Эфирде Карачай Черкес Кырал теле радиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалы жамаат. Заман 12 саат 35 минут. Ата журт корулоочуну күнүнө аталган берүүнү башлайбыз. Ата журтун корулоочусу деген саатта эр кишилерди көзүбүзгө көргөзөбүз. Журтка коркуу болгон саатта да, мамыр жашоодо да, жокубузун тынчтыгыбызны чуак көгүбүзүн сакталганла, керти эр кишилер болгонларын аңлайбыз. Бүгүн күнүбүз үчүн, рахаттык үчүн жалларын аямаганла да эсибизде деле. Өсүп келген төлүлө аталанын жигитликлеринде, аланы өктөмликлеринде өсөргө Аллах буйурсун. Үлгү алырча адамларыбыза көп түлү. Үлгүлү болсун жаш төлүбүз. Ата журтубузну керти жакчылары, керти улаллары болсула. Жашнасын журтубуз, жашасын Карачай. Аллах сен сакла Карачайны, мейміле булак ишнем жайны. Саныбыз жеткен чытыкайны, Аллах сен сакла Карачайны. Бүгүнлүктө бир жашоодо, бирөөнү кыйынын ашоодо, оңлурак оңсузну бошоодо. Аллах сен сакла Карачайны. Кесини тилин билмегенне, обаны сон күсегенне, тауладан узакта өлгенне. Аллах сен сакла Карачайны. Ашынан мардасыз тойганна, байлык үчүн адам сойганна, кеси үчүн теңин жойганна. Аллах сен сакла Карачайны. Кесини милletin сатканна, адамны сыртынан атканна, таулу намысыны унутканна. Аллах сен сакла Карачайны. Көгерек де жаңнан отлада, аяусуз катерсиз топлада, бир-бирин кырган бузатладан. Аллах сен сакла Карачайны. Жер сүйлөшүүгө жеткенне, коңшуң бул ауруш эткенне, керексиз өктөмдүк эткенне. Аллах сен сакла Карачайны. Керексиз өктөмдүк эткенне. Аллах сен сакла Карачайны. Керек күндө кумуп болганна, алга бармай артка бурганна, кимге датабынып турганна.
кара чайнын, кимге да табынып турганнын. Аллах сен сакла кара чайнын, Аллах сен сакла кара чайнын. Атажурт корулаучуну күнү була Карачай Черкесиянын башчысы Темирезлан Рашидда алгышлайды. Багалы атажурт корулаучула, улуу атажурт казабатынын сыйлы ветераллары, аскер кулдукларын өткөрдү. Энди өтөрүктөрдө кесин атажурт корулаучуга санагалла баарыңызда сизне бул сыйлы байрам була, атажурт корулаучуну күнү була таза жүрөктөн алгышлайма. Талай жылны узагына бул байрам куру аскер кулдукчуланы болуп калмай, бүтөө кралыны байрамыча белгиленгенлей келеди. Россиячыла жұртқа қорқу болған көзіледі. Өткірлікні, жігітлікні, ата жұртқа сүймеклікні көргізгелі келгенділі. Ұлы ата жұртқа заватта әткен жігітлігі ва бүтөу дүния тарихті патриотизмні үлгісуді. Февраліні 23-сі әмсейлі байрамланы береді. Ата жұртны қорулау хар бір әр кішіні, артық табек пұсағатта аскер құллықларын бардыра тұрғаланы сейлі борчларыды. Аладан көпле бізне бүгін күні бүз амалтын, арахат жашау үшін жанларын бергенділі. Аланы да әске түшіребіз. Таза жүректен сізіні байрамла алғышлай, кесігізге, жуық адамларығызға, үдейгізге да саулық насып тыншылық тәжейме деп айтылады. Карачай Черкесияның башшысы Темирезлан Рашид ата жұрт қорулаушыны күніне атаған алғышлауында. Біз де қошылабыз ол алғышлауға. Аллах жұртымызда рахат жашарға бұйырсын.
Ата жұртқа кертілікне, жұртқа қорқу болған саатта бүтін дәбек таңтадыла әркішілі. Алай көзуледі артық ауырлық жетеді, жан қорқуыны қорлап, жұртыны жақларға керек болады. Бұл байрамны үсінен айтқан саатта бүтін дә ұллы сыйға мақтауға, жаш төліліні атыннан разылыққа, ұллы ата жұртқа заудыны ветераллары тыйыншылыдыла. Қалай өткірлік, қалай жігітлік керек болады адамға, алай еткен жігітлікне етер үшін. Бүті Россия бұла бірге Қарачай өрге қопқанды. Қарачайда аны құрамында болып, бүті әресейіні жаудан жақылағанды. Ненше бір әскерші жәнбергенді жұртын сақлай ұрыш түзледі. Ненше бір жаш адам өмірлікке сақатлық тағып қайтқанды. Бізіне бүйінгі күні біз үшін жәнберген әскершіле кімнен да тыйыншылыдыла бүсіруге. Байрамға аталған беруге мыдақ жырны қошқанымыз ауыррақ тері келсе де, бүгінгі төрлі есте тұтарға керектілі қалай баға төленгенін ұлы ата жұрт қазауатта хорламға. Ата жұртқа қорқу болған саатта қолына сау тұталықла бары өрге қопқандыла. Қазауат аямағанды, бұ әлемді, бұ жазучуды, бұ оңлы адамды деп, бары да бірден кіргенділе жаңнан ұтқа. Байқұлланы пагоны жашы Абылкерім қазауатны жылларында да белгілі жазучу болғанды. Аны шығармалары оқу кітапланы барында да бардылы. Милеті бұла бірге қазауатны отын көчкіншілікні ачуында сынағанды. Қазауатыны кесі сынаған жазучуа, айхайда аны үстінен назму жазмай қойарық түлді. Абылкерім қазауаттан да қайтып, бір кесек та жашап кеткенде керті дүнияға, жәндетлі болсын. Аны шығармалары бізіне радионы фондында да сақланадылы. Аладан бірін сізге де іштерге езілейбіз. Автор кесе қойды. Мен білеме халқым жігіттігіні, ата жұртымы да бек сүймектігіні, партияны басшылығы жолы бұла, отқа суға да қорқусыз кіргеніңі. Мен білеме сені адамлығыңы, жұртым үшін жан аямағаныңы, рахатлықты жолын сақлағаныңы, хорламдан хорламға түз барғаныңы.
Сені күчік бізге құрмет кетірген, хорламлы байлағын мейік көлтірген, еркілікті ұрлық үшін танытқан, дүн дүнеде ұрынғанын ұятқан. Халқым сені мен жаным сәскіе ме? Сенсе туған атам анам біле ме? Сені үшін көп қазават еткен ме? Көп өлімге түбей оттан өткен ме? Ұнытмазма туаллық қар кетерені, суық болан су бұзатқан заманны, таяқ бұшса қорғасын жоған күрлені, танытмайын қатындағы адамны, ұнытмазма түзік үшін күрешіні, қаллы бұла беттен бетке түбешіні, ұнытмазма қызарғаны севашыны, қарағанын судан фашист қабашыны, ұнытмазма хорланмы жан көйда, сапын қара жігіт Севастополда, күйген тегім үшін қара кигенімі, жүз фашистің жер түбіне игенімі, ұнытмазма оттан азмы жазғанымы, бауырымла қара жерді қазғанымы, ұнытмасын әні кімде түзбілсін, әнді төлім қазаватты көрмесін. Сенсе қарачай кирис тұтушып таларым. Үйім түнім да сенсе қарачай, Өрік кеттіші бұларым. Үйім түнім да сенсе қарачай, Өрік кеттіші бұларым. Ата жұрт қорулаушыны күні бұла барызында әнт тәбіркері алғышлайбыз. Бүгін әскерді құллық өткелдені сыйы алғынша мейікте түлеседі. Жұртқа кертілік қар әр кішіні, қар инсанны сыйлы борчуды. Пұсағаттағы төлілі аталаны үлгісінде жұртқа сүймеклікні ішлері бұла әскер құллықлар бұла таныта жашарча босылла. Қыралыбыз да аланы құллықларына тыйыншылы баға бере жашынасын. Керті әр кішілі өссүлі қарачайды. Otsuz kazan kaynatsan, arı dalını ayrıtsan.
жақлай ісің дініңі, жақлай ісің дініңі, ашықпе үдегіңі, тұтай ісің тәңгіңі. Асат Аллазы берсің, қатып келінің берсің, анте тебе, анте тебе, еркіші сәсен, анте тебе, анте тебе, еркіші сәсен. Ата жұртыны қорулаушыны күніне аталған беруіні мұны ба бошайбыз. Ана редакторы Қорқмазланы Салима, әсен болығыз.